Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Dodi Satria. Nah teman-teman semua, kali ini saya mau memberikan tips pengobatan untuk batuk berdahak bagi anak ataupun dewasa menggunakan bunga dari belimbing botol atau belimbing wuluh. Nah bagaimana cara membuatnya nanti saya akan jelaskan. Tapi jangan lupa ya teman-teman untuk berlangganan video-video terbaru saya dulu dengan cara klik subscribe. Nah, di sini saya sudah menemukan pohon belimbing wuluh yang memiliki bunga. Ini seperti ini pohonnya. Nah, kalau buahnya sendiri seperti ini. Tentunya teman-teman semua sudah mengenal buah yang satu ini ya. Oke, kita akan buat video cara membuat obat batuk bagi anak dan dewasa, batuk berdahak maupun yang tidak berdahak, menggunakan bunga dari pohon belimbing ini. Nah, sesuai dengan janji saya sudah mengambil bunganya ini. Jadi bunga belimbing wuluh atau belimbing botol ini kita sudah cuci dulu sebelumnya ya. Nah, untuk mengobati flu, batuk, pilek anak ya, baik yang dewasa maupun anak kecil atau balita. Aman, tidak ada efek samping. Nah, caranya bagaimana? Teman-teman tinggal cuci bersih bunga belimbing wuluh ini. Lanjutnya masukkan ke dalam tempat yang tentunya bersih juga. Tidak usah harus daunnya saja, bunganya saja ya, tapi batang-batangnya pun tidak apa-apa, sama aja. Jadi ini sangat terbukti sekali teman-teman sekalian. Anak kecil saya di rumah, anak saya ya, saya sendiri, anak adik saya sudah saya rekomendasikan mereka minum ini. Itu hasilnya sangat mujarab untuk mengatasi batuk berdahak maupun yang tidak berdahak. Nah, seperti ini. Nah, setelah sudah kita buat, tinggal kita siram. Bukan siram ya, seduh ya. Kalau disiram nanti serak semua. Kita seduh ya, seperti kita membuat teh. Membuat teh biasa. Kita seduh. Nggak usah banyak-banyak, cukup setengah gelas. Oke, cukup. Lalu kita biarkan sampai hangat. Nah, baru siap kita minum. Nah, sangat mudah sekali. Jadi tinggal ditunggu hangat dulu. Ini teman-teman lihat ya, zat-zatnya sudah ada yang keluar. Nanti dia warnanya akan kemerah-merahan. Nah, kita tunggu sebentar. Dan rasanya itu dia agak sedikit asam, terus seger. Nah itu, ini bagus sekali untuk mengatasi batuk, pilek, berdahak maupun yang nggak berdahak, untuk anak kecil maupun yang sudah dewasa, untuk yang tua maupun yang muda. Terbukti dan bergaransi cepat. Karena saya sendiri sudah membuktikan itu. Nah teman-teman tinggal coba nanti. Yang jadi masalahnya adalah apakah di daerah teman-teman ada bunga atau pohon belimbing botol? Itu yang jadi masalahnya. Bukan masalah obatnya ya. Masalahnya ada nggak di sana pohonnya gitu ya. Ini sudah warnanya kemerah-merahan. Tunggu dulu sampai nanti penuh semua kemerah-merahan dan hangat-hangat kuku, baru kita minum. Nah itu dia. Apalagi dengan musim pancaroba seperti hari ini, terkadang batuk, terkadang pilek, terkadang demam gitu ya. Jadi dengan menggunakan ramuan ini insya Allah lah mudah untuk mengatasinya ya. Kita tunggu sejenak, nanti saya akan videokan dari dekat warnanya seperti apa. Yang jelas
Ramuan ini sudah turun-temurun di keluarga kami ya, untuk mengatasi batuk dan batuk tidak berdahak. Nah, ini dia teman-teman, saya videokan dari dekat supaya teman-teman bisa lihat. Dia warnanya jadi merah jambu ya, kayak sirup stroberi. Seger nih teman-teman. Nah, seperti ini bunganya. Jadi dia warnanya ke merah-merah jambuan, seperti sirup koko pandan juga nih. Nanti setelah dingin atau hangat-hangat kuku baru langsung diminum. Minumnya pun tidak boleh sekaligus, seteguk, nanti berhenti sebentar, seteguk, berhenti sebentar, begitu. Nggak boleh langsung seperti minum air putih ya, supaya zat yang dari bunga ini nggak langsung habis lewat tenggorokan, ada yang lengket gitu, karena zat dari bunga inilah yang menyembuhkan bakteri-bakteri maupun virus yang lengket di tenggorokan kita yang menyebabkan batuk kering maupun batuk berdahak. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton video ini. Bagikan video ini, like video ini ke Facebook, ke Instagram, ke Twitter, teman-teman semua, agar banyak orang yang tahu dan mudah untuk mengatasi masalah flu batuk yang menyerang anak kita melalui obat herbal yang tidak punya